Kɛ ɣöö kɛ kua̱r mi tɔt bɛ lar kɛ rom mi rom kɛ. Kɛ kɔr ɛ jɔɔk. Banɛ pal kɛ wä kɛ ram mi go̱o̱r pal kɛ nyin pal. Ram mi go̱o̱r pal kɛ pal, bi lo̱k kɛ kua̱r pal kɛ kulɛ ben kɛ kɔr kɛ nhiam. Ɛ Peter Gatdɛŋ ɛ kua̱r mi tɔt kɔn la. Bi kua̱r kulɛ ben kɛ kui̱ pal kɛ dɔ̱ŋ man ɛ banɛ deliver. Ba ram kɛn kɛ pay gap. Peter kɛ mi tɔt la kɛ kua̱r kɛ rom kɛ yɛ. Wa, wa cɛ tum a tɔn cɛ tum a tɔn. Jɛ ni so ni cɛ ni cɛ la la, pas ni sa la kɛ kɛ la kɛ la cɛ kɛ. La ko ni cɛ kɛ la kɛ kɛ ko ma la ni cɛ kɛ cɛ la kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ wa ŋuan thil kɛ run da̱ŋ wa nyuɔ̱n. Thil run da̱ŋ wa nyuɔ̱n ni jam ca kɛ kɛ tɛn. Kɛ yɛ. Cä kɛ ran run ni kɛ ta̱a̱ diɔ̱k kɛ wa cä jiɛ cä wa wa. Thil wa wa ŋuan thil kä mac bä da̱ŋ biɛ kɛ nyuɔ̱n. Kɛ wut mi cɔl ni kɛ kɛ puɔ̱ny yɛ thil. Pɛn ta̱a̱ diɔ̱k, dee kɛ mi cɔl ni puɔ̱ny ca, dee kɛ. Tɔ ba mi cɔl ni tuɔɔk, kun mɔ tɔ, kɛ cä mɔ tɔ ca ti piny. Kiɛ ni gua̱a̱th tɔ kɛ, ni mɔ tɔ ba tɔ piny, kɛ cɛ pɛn cɛ ni tuɔɔk, kun mɔ tɔ. Ni na mi cɛ la, cɛ ni jiök ni na mi cɛ. Ca jiök i̱ dhɔl cuɛ pɛt, ca jiök i̱ ciënä cuɛ wi̱cdɛ nɛn piny. Dhɔl jiök i̱ kɛ mɔtɔ, dhɔl jɛn kuäär i̱ kɔm kɛ mɔtɔ. Ca mɛ jɛn kɛ ca jiök i̱ nɛy wecɛ. Ni mɛ ci ni ci cop cäŋ tɛ dhɔl mɔtɔ. Dɔ̱ŋ cia rɛy kä media kɔn pal kɛ dan cä luäk pal ca cä gal bi ni nyam cä luäk dä. Ni kɛ wä dä. Kɛ kui̱ mɔ, dee cop kä pal ci ni juɔk kɛ cop kɛ cäŋ. Jɛn ci kuɔth a lä kɛ bi puɔ̱ny kɛ pal. Dee thok ni tɔt dee kuɛn kɛ gɔp in ci ni kɛ juɔk jɛn kɛ gɔp in ci ni rɔ jɛn jɛn. La ti la cam kɔn ŋa̱c diaal ni yɛn i̱ diaal jɛn ni mɔn kɛ yɛn kɛ. Ni cop ɛn ci ni cop cäŋ kɛ run nɔ kɛ wa̱a̱ nɔ ci ni pua̱a̱. Kiɛ pua̱a̱ mi ji̱ ba pua̱a̱ mi tɔt. Run nɔ kɛ ci ni pua̱a̱. An a ŋa ca wä kɛ ci ni wä gua̱a̱ kɔn run nɔ. Ni cam kɛ jɔk. Ci ni tɔc kɛ wä gua̱a̱ kɛ ni. Kɛ thaak bä kɛ cäŋ kä the first word, cäŋ jiök i̱ go̱o̱r ɣä jɛ, kɛ la ca bä la ɣä jɛ. Cäŋ jiök go̱o̱r thaak bä. So bä mɔ cua bä cua jɛ thaak bä. Kɛ ɣöö thuɔ̱k la wä cäŋ ci cuŋ la wä kä cäŋ wi̱c. Ɛmɛ bä jɔk ɛ jiök ni jiök ti kuɔk. Ɛmɛ cä nyin ja̱ kä jiök ni sila kɛ kä ni jiök ti wa jɛ. So cu bi nyuur duel kä bändä. Kɛ thiaŋ cɛ ni jiök go̱o̱r kuän. Ko cɛ thil a bi kä gaat kɛ bɛc. Mi ci cak bɛ ni a kɛ jɔk ci. Kɛ thiaŋ bɛ ci ni kuän. Ni tuaak ni ni. Run a bä ni cak ni bi nyɔk kɛ cɛ tɔɔc. Ko jɛn lɔc kɛ go̱o̱r piu lɔc na lä kɛ piu lɔc. So gua̱a̱th mɔ cä jiɛɛn cä wä kä ŋut cä lɔc. Cuɛ dhɔl wä nyuŋ ti thi̱i̱n. Mëë cɛ ni̱n kuän ɛ la jiök go̱o̱r tha̱a̱ŋ. Ɛ dhɔl ɛ yɔl ɛ cä jiök go̱o̱r kɛ tha̱a̱ŋ. Kän ɛ jɔc ɛ la thiec kän ɛ thiec ŋɔm. Dɔ̱ŋ mi ca go̱o̱r tha̱a̱ŋ ci nyuur ɛ la jiök go̱o̱r kuän go̱o̱r ɛ pastor ɛ da̱ŋ go̱o̱r. Ɛmɛ dhɔl jiök go̱o̱r ɛ nööŋ jɛ. Ko ti la ti ko kä ni ko piny kä dɔ̱ŋ ni ti ni piny ni ti. Ku ki mɔ cuɛ ciaŋ cuɛ cuɔ mi cieŋ jɛ. Kä jɔa jɛ la thiec jɛ kä tuɔɔk jɛ tuɔɔk jɛ ti cu tɛk. So tɛk kɛ ni ma kɛn tɛk kɛ. Thil kä dɔ̱ŋ mi thiec. Min kɔn ŋa̱th ɣöö cɛ tekɛ cieŋ. Ɛ täämɛ jɛ la bi jiɛn, mi la jiɛn tek, kä mi ben la bi wun ɔ kɛn i̱ nyiŋ. Kä jɛn puɔ̱ny puɔ̱ny bi te thi̱n. Kä ni la bä kɛn ti thil buɔ̱m ci kɛ thi̱n cäŋ ci la jiɛn la thi̱n kɛ program. Bi thiec ni Kuɔth ɛ jɛn min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ jɛn nɔk tha̱a̱ŋ. Cɛ cigar tämɛ ciɛ ni ciɛ mi cɛ jɛ bi rum a wa cua ni. Min go̱o̱r luɔ̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ pa̱a̱m. Ɛ tämɛ cakɛ lat ɛ cɛ nɛ wä kɛ ɣöö cakɛ yɛ lat kɛ ɣöö cakɛ mi tɔk kɛ ɣöö yakɛ wä kɛ ɣöö banɛ lat kɛ ɣöö tämɛ cakɛ. So ɛ wac ɛ wä ni tɛn wac dee yɔk lut bɛ min ca lat ɛ. Bɛ yɛ thok wä jɛn ɛ pa̱a̱m na wä bä ka lut sukul kɛ tɛ̈rɛ kɛ. La tɔɔr kɛ kɛy thi̱n kɛ wä kɛy thi̱n kɛ guur kɛ jɛn cɔal jɛ thok pi̱i̱ kɛ. Kɛ kui̱c mɔ, ci lɔc tɛth kɛ mëë ci man kɔ mëë ci kɛ pam cɛ tɛkɛ ciɛ lɔŋ go̱o̱r duel ma. Go̱o̱r duel ma ca la duel ma kɔ go̱o̱r duel ma kɔ mɛ jɛ ni jɛ go̱o̱r duel ma kɛ pam. Ɛ wä ti go̱o̱r. Kɛ kui̱c mɔ cɛ nice to tɔ go̱o̱r jɛ ni go̱o̱r duel ma. Ɛ tɔ̱ ci kɔn jam tɛth. Kä yɛn ca lat täämɛ kä ma raan Peter Gatdɛŋ ci kɔn diaal kɛ nɛy. A täämɛ ci cak ni ɣöö banɛ wä rɛy pal. Kä kɛ jɛn wa kɔn mɛ kän kɔn pal tok. Ɛn jɛ mɛ dɔ̱maar kɛ ɣöö dee yɛ la̱r maar. Dee yɛ la̱r maar. Ba dɔ̱ŋ thok kɛ lɛ kɛ kua̱n cɛ rɛl kɛ jɛ mɔc lɔ. Ɛ täämɛ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ banɛ lɔ̱ŋ la lɔ̱ŋ Kuɔth. Bi kɔn a ka̱mɛ. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi tëëk ni la ji̱ deliverance team dee kɛ rɔ̱diɛn jɛ kɛ ɣöö ba pal ram mi thop kɛɛl. Ɛn jɛ bä kuäär Bayböl mi gɔaa. Ram mi Bayböl kuɛn kɛ jɔw mi jɔc bä mi da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Bayböl Luk cio̱k 8. Bäth 16 kɛnɛ bäth 28 kɛn bäth mi da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn go̱o̱r rɔ. Yal Yecu dhal ni ti man kɛ ɣɔw. Bɛ la bä bä kɛ kɛ jɛn thiaŋ mɔɔny ba jɛ nööŋ ni ti ŋuan ti ca käp ti jɛ. Bi ni tɔ̱tɔ̱ kɔ raar kɛ riet ti kɛ ni diaal kɛ ti dhal ca kɛ ɣɔw. Mɛmɛ ɣöö mëë ca lar ɣöö mi ca ya bä kɛ jɛn cɛ juath kɛ ka̱n kä cɛ liɛw kɛ naŋ. Bɛy lɔ mɔ luɔcɛ kɛ jɛn thiaŋ mɔ cua jɛ nööŋ ni ti ŋuan ti ca käp ti jɛ. Kä ci ni tɔ̱tɔ̱ kɔ raar kɛ riet. Bi ni diaal ti ti juath jakä ɣɔw. Kä mɛmɛ ɣöö mëë ca lar ɣöö mi ca ya bä kɛ jɛn cɛ juath kɛ naŋ kä cɛ liɛw kɛ naŋ. Kɛ jɛn Yecu Kritho. Riet 16. Yecu cɛ wä dhɔr Pi̱tɛr, mëë cɛ wä dhɔr Pi̱tɛr, yɛ ma thuk Pi̱tɛr wä cä kɛ tëëk kɛ lɔ, kiɛ tëëk kɛ lät pua̱ny. Mëë cɛ jap thuk pua̱ny ɛ gɔaa. Gɔaa i̱ ci gɔaa kɛ jɛ cuɛ rɔ man lät bä kɛ ben Yecu ben lɛ bi kɛ. Ben kɛ mɛ bi kɔn lɛ bä ka̱n ɛ täämɛ bi kɔn bä kɛl yɛ. Cɛ lar kɛ jɛn thiaŋ ɛmɔ. Cua jɛ nöŋ nɛy ti ŋuan ti cɛ käp kɛ yiey ni jiäk. Jɛn cuɛ yiey ni jiäk cuɛ bä tuɔk raar kɛ riet. Kä cuɛ ji̱ jua̱th ni cuɛ kɛ jakä kɔɔk. Ɛ jɛn gua̱c cɛ kɛ mɔ go̱o̱r kɔn ɛmɔ thi̱n. Ɛ la ɣöö kɛn yiey ni jiäk cukɛ kɛ raar kɛ riet. Cuɛ ji̱ jua̱th ni cuɛ kulɛ jakä kɔɔk. Ɛ jɛn ɣöö kɛn yiey ni jiäk cukɛ kɛ raar kɛ riet. Mi la riet paal. Ɛn täämɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö yiey pi̱i̱ kɛ yiey ni jiäk. Bäth 18 bä, bäth 28 bä ruac in raan lat ɛ thi̱n. Ɛ jɛn Yecu ɛ jiɛn mëë cɛ wä kui̱ wi̱c mi cɔal i̱ kɛ, mëë cɛ wä kui̱ ji̱ Krithian. Wä dee cɛ wä röm kɛ wut da̱ŋ rɛw. Ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ kä ŋɛnykɛ. Nɛy rɔ cɛ kɛn rɛy kɔak mi kunyä. Kɛ ɣöö thil ram mi gɔl kɛ kɛ. Ɛn yɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ca jal ɛ a päl thil ram mi jäl kɛ kɛ. Thil ram mi jäl kɛ jɛ. Mëë ci kɛ Yecu Kritho nɛn, cu kɛn ɛ jiök Yecu Kritho gat kɔ ji̱n bi̱i̱ kä ɣöö bi kɔ ben näk ɛ ŋot cäŋ. Kɛ ɣöö ŋot gua̱a̱th in bi ben kɛ jɛ. Kulɛ wee bi̱i̱ kɛ bi kɔ ben luk ɛ ŋot gua̱a̱th. Cu nɛy bä cuk ruac ɛmɔ kɛ la̱t Yecu Kritho. Inɔ ɛ jɛn in go̱o̱r kɔn dämanan mi kɔn ɛ gua̱th la cäŋ ɛ kɔn ɛ bɛ jɛ. Cäŋ ɛ dee kɔn ɛ puɔ̱nyɛ. Cäŋ ni ɛ kɛn ni ɛ kɔn ɛ ca yɛn kɛ kɔn ɛ tiɛɛn ni yu kɛn kɛ kɛ. Cuarɛ yɛn kɛ dee ki cuk ɛ dee kɔn mɛmɛ ci wä cɛn ni rɛy puɔ̱nyɛ. Ɛn banɛ mɛ ti Yecu Kritho kɔn jiök ɛn ɣöö banɛ yɛ ji̱ jiäk tuk raar kɛ ciötdɛ. Kɛ ciöt Yecu bi yi̱n ri̱c kɛ raar kɛ ciötdɛ. Ti bi guarantee mi tëë bi lɛy da̱ŋ rɛw ta̱k thi̱n ɛ kä rɔ̱diɛn mɛ. Ɛ täämɛ rɛy palä banɛ wä rɛy palä kɛɛl kɔn lia̱a̱. Bi ram mi Kuoth thiec kɛ Peter kä lɔaacdɛ kɛ min cɛ la̱t. Kɛ ɣöö yiëë jiäk mi thi̱n lɔaacdiɛn rɛy pua̱nyni ci dhur ɛmɔ luɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyɔk. Cä luɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyɔk kɛ ciöt Jesus. Cä luɔc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi nyɔk kɛ ciöt Jesus. Ɛ täämɛ banɛ pal kɛ ciöt Jesus. Palnɛ. Palnɛ, palnɛ guɔ̱r ya. Ri̱c tädu, ram mi go̱o̱r ɣöö lar ɛ ri̱c la lar. Yecu Kritho la gat kɔ. Wä tuŋ.